Hola, hoy les voy a enseñar cómo hacer un tipo de fogata. Esta fogata que les voy a mostrar ahora es muy efectiva debido a que por su forma nos permite mantener un fuego sin necesidad de estar alimentándolo en cada momento. Por eso podemos hacer otras actividades mientras tenemos nuestro fuego que nos puede servir para hervir agua o cocinar sin necesidad de estar pendiente de él. Vamos a empezar. Tengo mi base de palos gruesos. Tengo palos más chiquititos para construir una especie de torre. Tengo palitos chiquititos y un iniciador de fuego de parafina. Voy a empezar a armar la torre con troncos en el sentido contrario a los de la base. Seguimos. Otro nivel. Esta fogata también tiene una característica especial, es que se puede encender con muy pocos recursos. Uno puede hacer una torre más pequeña con troncos más pequeños y nos da la posibilidad de calentar y hervir agua perfectamente. En la parte superior de la torre vamos a cubrir con pequeños palitos para ayudar a encender nuestro fuego. En la parte de arriba voy a colocar mi iniciador de fuego parafina. Voy a encender mi iniciador y le voy a poner estos palitos muy delgaditos encima. Una vez encendido el fuego, se consumirán los palitos y hará que las brasas queden en el mismo lugar, manteniendo una temperatura. Y según los principios para encender fuego necesitamos temperatura, oxígeno y algún combustible. Es por eso que el fuego se mantiene tan bien sin necesidad de estar alimentándolo. Han pasado 10 minutos y así se ve nuestra fogata. Se empezaron a consumir ya las primeras capas de madera y las brasas se siguen manteniendo en el mismo lugar para ayudar a mantener el calor. Es importante mencionar que no solo se puede encender esta fogata con las pastillas de parafina, sino que con diversas técnicas, como por ejemplo pedernal, yesca, algodón, muchas técnicas diferentes. Eh, yo calculo que aún quedan 30 minutos de fuego
así que vamos a esperar. Ya llevamos 16 minutos desde la encendida de la fogata y aún queda mucho más, así que hasta el próximo video y a disfrutar. Ya han pasado 40 minutos y la base de nuestra fogata aún no se quema.